Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ирхи 7 сехет ҫитрӗ, эппин вӑранма вӑхӑт хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле ӗнтӗ, паллах, сирӗнпе. Эпӗ Ольга Элиме яланхиллех тӳрӗ эфирта сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме хавас. Мӗнех, пурне те ырӑ та хаваслӑ, илемлӗ ир сунатӑп. Паян пирӗн кӗҫнерникун ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗ эрне те вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та ку пире савӑнтарать. Нумаях юлмарӗ, ӗҫлемелли ҫапла е канмалли кунсем те ҫитеҫҫӗ. Канӑпӑр чунтанах, ӗҫлесе те вӑй-хӑват пухӑпӑр ҫапла е пахчара ӗҫлесе ӗнтӗ, паллах, ҫуллахи илемлӗ кунсенче ялта пурӑнакансем ӗнтӗ, хулара пурӑнакансем те, паллах, яла кайса ӗҫлеме пултараҫҫӗ, чунпа та кӗлеткепе те канма хистет ку самант. Ҫулла пӗр сӑмах кӑна шутласа пӑхӑр-ха, анчах та мӗн чухлӗ туйӑм парнелет вӑл пире. Кӑн-кӑвак тӳпе, сар хӗвелӗ, кайӑксен илемлӗ сасси, хурт-кӑпшанкӑ сӗрлевӗ, улма-ҫырла тути тата-тата ытти те. Анлӑ тинӗс, вӑрман, ҫапла вӗт-ха, уй-хир. Мӗн чухлӗ эпир ҫак самантсенче ытларах пулатпӑр, ҫавӑн чухлӗ вӑй-хӑват пухатпӑр. Ҫавӑн пекех тепӗр сӑмах вӑл ҫуллапа ҫыхӑннӑ, тачӑ ҫыхӑнса тӑракан тепӗр эпир пурте юратакан сӑмах вӑл отпуск, кану тапхӑрӗ ҫапла-и. Ҫулталӑкӗпех кӗтсе пурӑнатпӑр эпир отпуск ҫитессе, кану тапхӑрӗ ҫитессе. Чунтанах канма пултаратпӑр-ҫке ҫак вӑхӑтра. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр, иртен пуҫласа каҫченех чупатпӑр, васкатпӑр, хыпаланатпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ, паллах, канма тӑрӑшатпӑр та. Пурин те, ман шутпа, чылайӑшӗн ҫуллахи тапхӑрта шӑпах ӗнтӗ отпуск. Пӗрисен вӑл пуҫланнӑ, теприсен вӑл вӗҫленнӗ, теприсен ҫак самантра пырать. Саламлатӑп пурне те. Манӑн сирӗнпе шӑпах паян кану пирки сӑмах пуҫарас килет-ха. Ӑҫта канма лайӑхрах сирӗн шутпа, ялта е хулара? Мӗнле шутлатӑр эсир? Хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр пирӗн ушкӑнра Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче. Контактра, социаллӑ сайтра эпир сирӗнпе яланах ҫыхӑну тытатпӑр та унта эсир хӑвӑр шухӑша палӑртма васкӑр. Ҫавӑн пекех саламсем те йышӑнатпӑр, ҫавӑнтах ыйтӑм айӗнче ҫырса хӑварма пултаратӑр. Кӑшт каярах ӗнтӗ тӳрӗ эфирта паллах паллаштарӑп та. Кирек хӑш вырӑнта та, хулара та, ялта та канмалли вырӑнсем ҫав тери нумай ҫапла-и. Ҫавӑнпа та енчен те таҫта инҫе ҫул ҫӳреве тухса кайма майсем ҫук пулсассӑн отпуск тапхӑрӗнче пит кулянма та кирлӗ мар. Хамӑрӑн тӑван тӑрӑхра та кӑмӑллӑ та усӑллӑ кану йӗркелеме пулать-ҫке. Майне кӑна тупмалла. Вӑхӑтне кӑна тупмалла тата пӗлмелле, ӑҫта канма пулать, ӑҫта ҫитсе килме пулать. Ӳркенмелле мар. Пӗр вырӑнта ларнипе нимӗн те пулмасть. Пурнӑҫа кӑсӑклӑ та усӑллӑ пурӑнса ирттерес тесессӗн пирӗн яланах тӗпчемелле, ҫӗнни шырамалла, пӗр вырӑнта лармалла мар. Манпа эсир ман шутпа килӗшетӗр. Пурне те ырӑ ир сунатӑп тепӗр хутченех. Ҫавӑн пекех уявпа саламлатӑп-ха сире паян. Пӗлетӗр-и мӗнле уяв? Паян вырӑс чӗлхи тата Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кунӗ шутланса тӑрать, ҫавӑнпа та ӑшӑнӑшӑн саламлатӑп. Пирӗн куракансем хушшинче, паллах ӗнтӗ, вырӑссем те пӗр ҫапла вырӑс чӗлхи вӑл пирӗн патшалӑх чӗлхи шутланать, ҫавӑнпа та уяв паян саламлатӑп пурне те ӑшшӑн уявпа. Эсир те хаклӑ ҫыннӑрсене савӑнтарма, саламлама пултаратӑр та. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа вӑранма эсир хатӗр пулӗ тесе шутлатӑп. Киленетпӗр, юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗрле путатпӑр. Ташлатпӑр-и? Хыҫалтисем! Чу-ча-ча! Аллисем ҫӳлте! Давай, танцуй еще! Эп хальччен пулса курманччӗ тинӗс хӗрринче, Тӗлӗнтермӗш юмахри пек туйӑнать кунта тӗнче. Ҫарамас ҫӳреҫҫӗ тени ӑрӑс кӳллӗ пикесем, Вӗсемпе калаҫнӑҫемӗн кӑлта-кӑлта ватман чӗрем. Епле сана чӗнеҫҫӗ мана Ливерух. чиперккеҫӗм, аякка манран ан тар. Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташла. Ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, эсир чу, ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкар. О-о, давай, давай, эй, о, эй, о. Хумсене чӑматӑп хирӗҫ шухӑ эп чунпа, ӑмӑртса шывра ишетӗп ҫӑткӑн шур акулӑпа. Йӑл кулать хӗвел йӑвашшӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳпере, хӗрсенчен куҫа илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм пуҫлӑх, хавас та чӑнкӑ яш, чечек пек хӳхӗмскерӗм, эсӗ манпала паллаш. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран ан тар, ывӑнмасӑр чу-ча-ча пӗрле ташлар, ташла, чу, ташла, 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 аллисем ҫӳлте. Эй, туссем халь аллисем ҫӳлте пулай. Вапӑрманӑшӗн пурте пӗрле. Пурте пӗрле. Ташлай, ҫу, ташлай, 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 ҫу, флешмоб, ташлай, ча, ташлай, ча-ча, ташлай, ҫу, ташлай, ча, ташлай, ҫу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу, ташлай, ҫу, ташлай, ча, ташлай, ҫу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкар! Вӑранмашкӑн ирпе-ирех хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа сирӗн сӑлтавӗсем тупӑнсах пыччӑр. Хаклӑ кураканӑмӑрсем ҫапла юрлатпӑр-ташлатпӑр, ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттеретпӗр. Ҫак самантра мӗн тӑватӑр-ха эсир? Вӗри чей, кофе ӗҫсе киленсе ларатӑр пулӗ-ха ҫапла-и? Тен, ӗҫе кайма пуҫтарӑнатӑр, тен, отпускра эсир? Кану пирки паян эпир сирӗнпеле сӑмах пуҫартӑмӑр. Ӑҫта канма лайӑхрах сирӗн шутпа, ялта е хулара? Мӗнле шутлатӑр эсир? Енчен те эсир канӑва ялта ирттерме шут тытрӑр пулсассӑн, тӗрӗс тӑватӑр тесе калассӑм килет. Мӗншӗн тесессӗн ялти кану вӑл чи тухӑҫли тата чи усӑлли, никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ман шутпа. Ҫут ҫанталӑкра пирӗн чун чӑннипех те канать. Ӗнер сирӗнпеле калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, ҫут ҫанталӑкран этем вӑй-хӑват илет тесе пурӑнма. Чӑнах та ҫапла. Ҫулсем иртнӗ май уйрӑмах эпир ҫакна туйса илетпӗр. Уҫӑ сывлӑша тухса чунпа та, кӗлеткепе те канатпӑр, лӑпланатпӑр эпир. Халӗ ӗнтӗ урамра ҫанталӑкӗ те мӗн тери аван, кӑмӑллӑ тӑрать. Сар хӗвел ҫинче пулса ӗнтӗ витаминсемпе пуянланатпӑр ҫапла-и. Тепӗр ҫулталӑка валли, ӗҫ ҫулталӑкӗ валли вӑй-хӑват пухатпӑр, мӗн тери лайӑх. Ахальтен мар пулин те хулара пурӑнакансем отпуск ҫитсессӗн ашшӗ-амӑшӗ патне яла каяҫҫӗ е ачисене яла ӑсатаҫҫӗ, асламӑшӗ, кукамӑшӗ патне пурӑнмашкӑн. Аса илӗр-ха хӑвӑра. Ялта пурӑнакансем хулана килетчӗҫ ҫапла-и? Хулара мӗн те пулин ҫӗнни курас тесе, паллашас тесе, хулари вырӑнсенче пулса курас тесе. Ҫакӑ вӑл хамӑр пурнӑҫа та пуянлатать, савӑк самантсемпе пуянлатать, хаваслӑ аса илӳсем парнелет ҫапла-и. Эсир те палӑртма васкӑр хӑвӑр шухӑша. Мӗнле шутлатӑр эсир? Ялта е хулара канма лайӑхрах е унта та кунта та? Халӗ ӗнтӗ мӗнле кӑна паллӑ канмалли вырӑнсем ҫук пирӗн хальхи вӑхӑтра ҫапла-и паянхи пурнӑҫра. Ҫапах та яла кайса канакансен шучӗ чакмасть-ха. Ку вӑл савӑнтарать кӑна. Паянхи илемлӗ кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн хатӗрленӗ-ха пире валли пӗлмешкӗн вӑхӑт та ҫитрӗ. Тӳрӗ эфирта гороскоп паллашатпӑр. Сурӑхсем, чылай кӑсӑклӑ шухӑш ҫуралӗ, вӗсене пурнӑҫа кӗртме иртерех. Вӑкӑрсем, хирӗҫ тӑруллӑ самантсенче хӑвӑра алра тытӑр. Йӑнӑш утӑмсенчен сыхланӑр, кайран хытах ӳкӗнме тивӗ. Йӗкӗрешсем, кирек мӗнле утӑм тӑвиччен тӗплӗн шутлӑр, кашни вак-тӗвеке тишкерӗр. Раксем, пысӑк ыйтусене кая хӑварсан лайӑхрах, килти пӗчӗк ӗҫсене пурнӑҫлӑр. Арӑслансем, пуҫлӑхӑрпа паян хутшӑнмасан та юрать, хирӗҫӳ сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Хӗрсем, сире паян пурнӑҫ ыйтӑвӗсем канӑҫ памӗҫ, кунӗпех вӗсем ҫине хурав шыратӑр. Тарасасем, ӗмӗтленсе ҫитӗ, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пуҫлӑр, шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ майсемпе усӑ курӑр. Скорпионсем, малтан тунӑ йӑнӑшсене тӳрлетме май килӗ, ҫавӑнпа та май ҫитнӗ таран лару-тӑрӑва йӗркелесе яма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсем, сире паян нимӗнле ӗҫ те хӑратмасть. Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал мӗнпур йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑнах сирме пулӑшӗ. Тукачакисем. Йӗркелӳҫӗ туйӑмӗ вӑй илӗ, унпа пӗлсе усӑ курмалла. Ыттисене хӑвӑр шухӑша ӗнентерме пултарсан чылай ыйтӑва хуравлатӑр. Шывтӑкансем. Кун ырӑ кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Ҫавна пула пурнӑҫ ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫлатӑр. Кашни самантра лайӑххине ҫеҫ куратӑр. Пулӑсем. Калаҫусенче асӑрхануллӑ пулӑр, ӑнсӑртран кама та пулин кӳрентерес хӑрушлӑх пур. Ҫӑлтӑрсем каланине ӗненсессӗн хӑвӑра туллин шансассӑн кун лайӑх иртсе кайма пултаратех. Чи кирли хамӑр тӑрӑшмалла ҫапла хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатас тесе тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пултарас тесе пӗр вырӑнта ларма юрамасть маларах палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ. Паян эпир кану пирки сирӗнпеле калаҫатпӑр. Хулари е ялти канӑва суйласа илетӗр эсир ӑҫта канма лайӑхрах? Ялти пирки каларӑмӑр ӗнтӗ унта пирӗн тӑван тавралӑх, уҫӑ сывлӑш, вӑрман, уй-хир, ҫакӑ пӗтӗмпех пире канӑҫлӑх парнелет, вӑй-хӑват кӳрет, пурӑнмашкӑн пулӑшса пырать. Хулара та канмалли вырӑнсем мӗн чухлӗ. Хулара пурӑнакансем, хулара пулса курнисем ҫав тери лайӑх пӗлетӗр ҫапла-и? Кану вырӑнӗсем питӗ нумай. Велосипедпа ярӑнас килет-и, кирек хӑш вырӑнта та ярӑнма пулать. Халь ятарлӑ ҫулсем туса панӑ. Роликсем ҫине тӑрас килет-и, тархасшӑн. Кимӗпе, катамаранпа ярӑнас кӑмӑл пур-и? Тахҫанах ӗмӗтленни ӗмӗте чӑнлӑха ҫавӑрма пулать. Енчен те теплоходпа ярӑнас тетӗр пулсассӑн Атӑл ҫийӗн ярӑнма та ҫак тавралӑхри илемпе киленме те майсем ҫителӗклӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Шупашкарта мӗн чухлӗ парк, мӗнле кӑна мероприяти пулса иртмест пулӗ аслисем валли те, чи кирли ӗнтӗ ачасем валли те. Ҫуллахи каникулта ачасем вӑхӑта хаваслӑ та, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ ирттерме те пултараҫҫӗ. Мӗнле кӑна кружок ӗҫлемест, ҫапла е мӗнле кӑна мероприяти пулса иртмест, мӗнле кӑна фестиваль иртмест пулӗ тавракурӑма аталантарма, пӗлӳ шайне ӳстерме. Фестиваль тенӗрен паян шӑпах эпир ҫак кунсенче иртекен фестиваль пирки сӑмах пуҫарӑпӑр та хамӑрӑн хӑнапа. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех эсир юласса шанатӑп. Илемлӗ юрӑпа киленер-ха черетлӗ илемлӗ юрӑ тӳрӗ эфирта унтан саламсемпе паллаштарӑп. Чӗлӗм макӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Ырӑ кӑмӑллӑ та чунпа пуян пуласчӗ, ҫынлӑха нихӑҫан та ҫухатас марччӗ вара, тен, эпир лӑпкӑ пурӑнма пултарӑпӑр, пиртен ыттисем те тӗслӗх илсе пурӑнӗҫ ҫапла туссем. Юратӑва тӗл пулас енчен те ҫакӑ питех те пӗлтерӗшлӗ, сирӗн ҫумра яланах шанчӑклӑ та ӑшӑ чунлӑ ҫын пултӑрччӗ. Паянхи илемлӗ кун ҫут тӗнчене килнисене саламламашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ. Саламсемпе паллаштаратӑп. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Сирӗн кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Петрова Вера Алексеевнӑна, хамӑрӑн аннене, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Юратнӑ анне, санӑн малашнехи пурнӑҫ ҫулӗнче пурнӑҫ ҫулӗ анлӑ, хуйхӑ-суйхӑсӑр, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пултӑрччӗ. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр. Турӑ панӑ кун-ҫул вӑрӑм пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, ҫутӑ ӗмӗтпе тултӑр. Санӑн сӑн-питӳ яланах йӑл кулӑпа ҫиҫтӗр. Ҫумӑнта юратнӑ ҫыннусем хавхалантарса тӑччӑр. Кӗреке тулли тус-тӑван пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн пӗрре кӑна. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем тата сакӑр мӑнукӗ. Сакӑр мӑнук сирӗн, Вера Алексеевна, мӗн тери телейлӗ эсир. Саламлатпӑр кӑмӑлтан, питӗ кӑмӑллӑ, ырӑ салам ҫитнӗ пирӗн пата. Ага, сирӗн ятпах тепӗр салам пур пирӗн кунта, паллаштарам-ха. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Петрова Вера Алексеевнӑна ҫуралнӑ кунпа чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлас тетпӗр. Малашне те сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма, вӑрӑм кун-ҫул, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр, ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, умри ҫулу такӑр пултӑр. Тавтапуҫ сана яланах пире пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑххи, чи юратни. Тата нумай-нумай ҫул пирӗншӗн тӗрев пулса пурӑн. Сан пӳтӗнтен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр. Мӗн сунар сана паян, мӗн кирли йӑлт пултӑр сан. Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх, ҫемьере ялан татулӑх, пурнӑҫу сан пултӑр тулӑх. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Саламлаканӗсем Долговсен ҫемйи тавтапуҫ тесе ҫырса янӑ. Вера Алексеевна, саламлатпӑр сире кӑмӑлтанах ҫуралнӑ кун ячӗпеле ӑшшӑн-ӑшшӑн. Ҫак ырӑ, ытарлӑ сӑмахсем ҫумне эпӗ те хутшӑнатӑп пурнӑҫра сире ҫирӗп. Ҫирӗп сывлӑх, телей сунатӑп. Эсир чӑннипех те телейлӗ. Курӑр-ха, юратнӑ ҫыннӑрсем ҫумра, сакӑр мӑнук сирӗн эппин. Пурӑнмалла та пурӑнмалла, малашне те телей те ырӑ курса саламлатпӑр. Кӑмӑлтан илемлӗ юрӑ парне пуласса шанса тӑратпӑр. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, Турат тӑрӑх куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре майӑр пуҫтарар, Турат авса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Пурне те хӗрӳллӗ салам, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр эсир. Ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Элиме. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикинче Атӑл асамачӗ ятпа тӗрлӗ наци поэзийӗн Раҫҫейри иккӗмӗш фестивалӗ иртет. Ӑна наци библиотеки йӗркелет. Шӑпах ӗнтӗ ҫак фестиваль пирки тӗплӗнрех пире паянхи хӑна каласа парӗ те. Пирӗн патра хӑнара паян наци библиотекин ӗҫченӗ Ольга Николаевна Тимофеева. Ольга Николаевна, сывлӑх сунатӑп Ырӑ кун сире. пултӑр пурне те. Ольга Николаевна. Николаевна, куратӑп, сирӗн кӑмӑлсем ҫав тери хавас. Ой, паян ҫав тери пӑлхануллӑ кун маншӑн, мӗншӗн тесессӗн фестиваль уҫӑлать. Куна тахҫанах кӗтнӗ, тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та хумханатӑп, пӑлханатӑп, ҫав вӑхӑтрах хӗпӗртетӗп те. Мӗнех, тӗплӗнрех эппин каласа парсамӑр ку фестиваль пирки пире паллаштарсамӑр. Эсир палӑртрӑр ӗнтӗ, ку фестивале кӑҫал наци библиотеки йӗркелет. Национальноҫсен ӗҫӗсен федераллӑ агентстви тата Чӑваш Республикин культура министерстви пулӑшнипе. Унӑн тӗллевӗ ӗнтӗ Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен наци культурине сыхласа хӑварасси, халӑхсем хушшинчи туслӑха, ҫыхӑнӑва ҫирӗплетесси. Йӗркелӳҫӗсем ӗнтӗ эпир пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ кӑҫал. Хутшӑнакансене тӗлпулусем, литература каҫӗсем, пултарулӑх каҫӗсем, кӗнеке куравӗсем, тӗрлӗ йышши перформанссем, куҫару енӗпе ӑсталӑх лаҫҫисем тата ытти те кӗтет. Пирӗн фестивале ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен сумлӑ хӑнасем, паллӑ сӑвӑҫсем килсе ҫитнӗ. Мӗнле регионсем хак? Коми, Марий Эл, Пушкӑрт, Кабардин-Балкар, Чечен, Тутар, Мордва республикисем тата Мускав облаҫӗ, Мускав хули, Питӗр хули, Аҫтӑрхан, Тольятти. Вот ҫапларах пирӗн паян вӑйлӑ кун пулмалла. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн мӗнле уйрӑмлӑхсем кӑҫалхи фестиваль? Ну, тен, программи кӑшт урӑхларах пулӗ. Пӗлтӗрте ҫав тери нумай халӑх пулнӑччӗ, кӑҫалта нумай пуласса шансах тӑратпӑр. Фестиваль паян ҫӗртмен улттӑмӗшӗнчен те 11 сехетре наци библиотекинче хаваслӑ лару-тӑрура уҫӑлать. Ӑшӑ сӑмахсем, саламсем янӑрӗҫ паллах. Тата ун хыҫҫӑнах ӗнтӗ пирӗн регионсенчен килсе ҫитнӗ хӑнасем пӗрле пухӑнса юлташсемпе пӗрле поэзи перформансӗ ирттереҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе, пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ, сӑвӑсем вулӗҫ паллах. Эппин кӑсӑкланакансем пур ҫын та темелле ҫак фестивале килсе курма, хӑйне кӑсӑклантаракан енпе пырса курма пултарать мероприятие. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Тата ӗнтӗ апатлану хыҫҫӑн пирӗн тӗрлӗ лапамсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Тӗслӗхрен акӑ пӗр лапамӗнче Мускаври стихи издательство тата Тольятти хулинче графит литература альманахне кӑларакансем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ, хӑйсен журналӗ хаҫачӗсенче, кӗнекесенче мӗнле пичетленме май пуррине пӗлтерӗҫ. Уйрӑмах ҫамрӑксемшӗн кӑсӑклӑ пек туйӑнать ку. Тепӗр лапамӗнче вара пушкӑрт сӑвӑҫи, сатирик, куҫаруҫӑ, ҫыравҫӑ Марсель Салимов вулакансене хӑйӗн поэзи тӗнчине илсе ҫитерӗ. Вӑл пирӗн патра пӗрре кӑна пулман. Ҫав тери хаваслӑ ҫын, кулӑш ӑсти. Унта кайса курсан та питӗ интереслӗ пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкара та пирӗн хӑна ҫитӗ. Вӑл Юрий Москалев, Мускав сӑвӑҫи, куҫаруҫӑ, бард. Вӑл унта «Стихи о счастье» поэзи антологийӗпе паллаштарӗ. Вот ҫапларах. Ну, каҫпа ӗнтӗ паян пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ, Александр Сергеевич Пушкин ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл ҫуралнӑранпа 220 ҫул ҫитрӗ, паллах, ку пулӑмран эпир иртме пултараймарӑмӑр. Ҫавӑнпа та ӑна халалласа 18 сехетре литература каҫӗ пулӗ. Вӑл уҫӑ микрофон майӗпе, формачӗпе иртӗ. Кашниех камӑн кӑмӑл пур. Уҫӑ микрофон умне тухса Александр Пушкинӑн сӑввисене е ӑна халалланӑ хайлавсене кирек мӗнле чӗлхепе те вуласа пама, каласа пама пултарулӑхӗпе паллаштарма пултарать. Тата ӗнтӗ парне кӗтет унта хутшӑнакансене. Пушкинӑн хайлавӗсем тӑрӑх чылай юрӑ романс ҫырнӑ. Вӗсене те шӑрантарӗҫ, итлеме май пулӗ. Питӗ интереслӗ пулӗ эппин. Ҫак программӑпа тӗплӗнрех паллашас тӗллевпе ҫынсем ӑҫта кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ, ӑҫта паллашма пултараҫҫӗ? Сирӗн пата пырсан кӑна е сайт пирки те палӑртса хӑваратпӑр? Паллах, пирӗн пур информаци те наци библиотекин сайтӗнче вырнаҫнӑ. Унта ятарлӑ баннер пур. Программипе те паллашма пулать, камсем килессине пӗлме пулать. Мӗнле хроника та унтах вырнаҫтарса пыратпӑр ӗнтӗ. Пӗтӗмпе программисем пурте ҫав пирӗн сайтра вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпех пур. Кӑмӑл тӑвакансене пурне те эппин йыхравлатпӑр эпир. Паян 11 сехетре уҫӑлать. Хисеплӗ ентешсем, паян наци библиотекинче 11 сехетре Атӑл асамачӗ поэзи фестивалӗ уҫӑлать. Сире пурне те хастар хутшӑнма, пирӗн пата килсе курма йыхравлатӑп. Питӗ аван, йыхравлатпӑр пурне те. Наци библиотекин ӗҫӗ-хӗлӗпе те тӗплӗнрех паллашас килет-ха. Ҫакӑн йышши мероприятисем час-час. Час-часах ирттерет библиотека кун пирки эпир кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле хӗсӗр юласса шанса тӑратӑп. Пирӗн патра хӑнара паян наци библиотекин ӗҫченӗ Ольга Николаевна Тимофеева. Хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер, пирӗнпех юлӑр. Ҫеҫкерен, ҫеҫкерен сирень, шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ, уйӑх ҫутатать, ман умра тӑранӑ чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Эх, савниҫӗм, савни, эс ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Ҫӗмӗрт хурланать, хурланать сирень, ҫеҫкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирень, шӑпӑн-шӑпӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, ҫак кунсенче республикӑра «Атӑл асамачӗ» поэзи фестивалӗ иртет. Ку фестиваль пирки пире тӗплӗнрех наци библиотекин ӗҫченӗ Ольга Николаевна Тимофеева каласа кӑтартать те. Ольга Николаевна каласа хӑвартӑр ӗнтӗ кӑштах ҫак фестиваль пирки ҫав тери нумай кӑсӑкли, курмалли, ҫӗнни пӗлмелли тата мӗнпе тӗлӗнтересшӗн-ха халӑха? Тата ҫак икӗ кун хушшинче ӗнтӗ пирӗн пулас тата профессионал куҫаракансем валли наци литератури вырӑсла семинар ӗҫлӗ. Вӑл икӗ кун хушши тӑсӑлӗ терӗм ӗнтӗ. Пуҫланать вӑл наци литератури вырӑсла ҫавра сӗтелрен. Пирӗн экспертсем Питӗр хулинчен, пӗри вӑл Ирина Алексеева, Герцен ячӗллӗ Раҫҫей патшалӑх педагогика университечӗ ҫумӗнчи Санкт-Петербургри куҫарун аслӑ шкулӗн директорӗ тата унӑн ҫумӗ Альбина Бояркина. Вӗсен чапӗсем ҫав тери йышлӑ, паллӑ ӑсчахсем, чӗлхеҫӗсем, куҫаруҫӑсем. Вӗсем ӗнтӗ пире илемлӗ литературӑна чӑвашларан вырӑсла тӗрӗс те хитре куҫарма вӗрентӗҫ. Тӗрӗссипе пирӗн ку семинар пӗлтӗр раштав уйӑхӗнчех пулнӑччӗ. Ун чухне эпӗ те хутшӑнтӑм ӗнтӗ куҫаракан пек, вӗренекен пек ӗнтӗ. Ун чухне ӗнтӗ эпир хутшӑнакансем кашни кама мӗнле хайлав килӗшет суйласа илтӗмӗр паллӑ ҫыравҫӑсене, вырӑсла куҫарса пӑхрӑмӑр. Пирӗн экспертсем вӗсене пӑхса тухрӗҫ, кирлӗ ҫӗртре тӳрлетрӗҫ, хаклӑ сӗнӳсем пачӗҫ, каялла тавӑрса пачӗҫ ӗнтӗ тӳрлетме, майлама. Халӗ ӗнтӗ пирӗн ку семинар малтанхи семинарӑн тӑсӑмӗ пулать темелле. Пӗтӗмлетсе пыратпӑр хамӑр ӗҫсене. Текстсене йӗркелесе ҫитерсессӗн кайран вара чӑваш литератури вырӑсла кӗнеке тухӗ. Унта ҫак пур куҫару та ҫавӑнта кӗрӗҫ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ыран ҫӗртмен ҫиччӗмӗшӗнче пирӗн хӑйне евӗрлӗ эксперимент пулӗ. Эпир тӳремӗнех ларса Ҫеҫпӗл Мишши тата Геннадий Айхи сӑввисене чӑвашларан вырӑсла куҫарса пӑхӑпӑр. Чи ӑнӑҫлӑ куҫару каллех ҫак ҫӗнӗ кӗнекене кӗрӗ. Вот ҫапла. Тӗлӗнсе каймалла, мӗн тери кӑсӑклӑ. Питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Куҫарса пӑхма та хӑвна тӗрӗслемешкӗн ҫав тери интереслӗ пулчӗ. Хӑвӑн пӗлӗве тӗрӗслесе пӑхма май парать. Ҫӑмӑлах та мар иккен куҫаруҫӑ пулма тесе. Мӗншӗн пирӗн чӗлхесем расна чӗлхесем. Чӑваш чӗлхи вӑл пӗр майлӑ, вырӑс чӗлхи вӑл урӑхла. Эпир час-часах куҫарнӑ чухне чӑвашларах куҫаратпӑр. Вот ҫав пек йӑнӑшсене, ҫитменлӗхсене пире палӑртса пычӗҫ ӗнтӗ. Ку вӑл питӗ паха, кирлӗ, кирек епле ҫынна та. Ҫак пӗлтӗрхи фестивале илес пулсассӑн халӑх йышлӑ хутшӑнчӗ тесе калама пултаратпӑр-и? Кӑҫал та ҫапла пуласса шанатпӑр пулӗ-ха ҫапла. Нумайӑн хутшӑнаҫҫӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Паллах, шанас килет. Хутшӑнӗҫ мӗншӗн тесессӗн ман шутпа ку ҫав тери кӑсӑклӑ мероприяти. Вӑл кашни кун ун пек мероприятисем иртмеҫҫӗ-ҫке-ха. Тата вӑл республика шайӗпе кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе. Ҫавӑнпа та пысӑка тӑрать тесе калас килет. Пурте пырса курасса, хутшӑнасса хастар эпир шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Наци библиотеки ҫакӑн йышши мероприятисем час-часах ирттерет. Паллах, халь ӗнтӗ эпир мероприяти хыҫҫӑн мероприяти ирттеретпӗр. Библиотека вӑл кӗрлесе кӑна тӑрать. Кун каҫа кунта пин ытла ҫын кӗрсе тухса каять ӗнтӗ. Мероприятисем чухне пушшех ытларах. Ҫавӑнпа та кашни кунах мӗн те пулин пулса иртет библиотекӑра. Хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакансем эппин тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫапла. Юратмасӑр Халӑха илӗртес тесе, эсир каларӑр ӗнтӗ, халӑх йышлӑн ҫӳрет тесе мероприятисене кӑна мар, библиотекӑна та пулӗ ҫапла. Халӗ ӗнтӗ пирӗн хальхи пурнӑҫра техника хатӗрӗсем, электрон хатӗрӗсем аталанса пынӑ тапхӑрта эппин вулавӑшӑн пӗлтерӗшӗ пысӑках юлать е чакса пырать, мӗн калама пултаратӑр? Хӑйӗн функцисене кӑшт анлӑлатать библиотека мӗншӗнсен. Енчен те малтан библиотекӑсем информаци центрӗсем пулнӑ пулсассӑн, халӗ вӗсем чӑн-чӑн культура вучахӗсем. Эпир те саманаран юлмастпӑр. Пирӗн электронлӑ библиотека пур. Эпир кӗнекесен электронлӑ версийӗсене унта вырнаҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та камӑн хутлӑ кӗнеке вулас килмест пулсассӑн вӑл компьютер урлӑ, телефон урлӑ кӗрсе вулама пултарать электронлӑ кӗнекесем. Чылай ҫӗнни пӗлет. Хӑйне евӗр паянхи вулакан мӗнлерех вӑл? Тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн вулакансен ӳсӗмӗ те вот ваттирен пуҫласа ватти таранах. Ҫавӑнпа та анлӑ тавракурӑмлӑ тесе калас килет. Тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ. Ҫапла, уйрӑмах ҫамрӑксем. Хальхи ҫамрӑксем. Вӗсене тӗлӗнтерме те йывӑр. Ҫав тери тӗллевлӗ. Вӗсем ачаранах кам пулассине те пӗлеҫҫӗ, мӗн вуламаллине ӑслӑ кӗнекесем вулама тӑрӑшаҫҫӗ. Питӗ пултаруллӑ ӳсеҫҫӗ хальхи ҫамрӑксем. Халӑх ытларах мӗнле кӗнекесем вулама кӑмӑллать? Ну, паллах ӗнтӗ, илемлӗ литература пулӗ. Кунта кам асӑнса хӑварам-ши? Хальхисене Дмитрий Быков, Маша Трауб, Литвиновсем, ну, тӗрлӗрен-тӗрлӗрен. Паллах, классиксем те питӗ яланах вӗсем вырӑнлӑ, яланах вӗсене ыйтаҫҫӗ. Ҫамрӑксем те, ачасем те. Кунта шкул программи е вӗренӳ программи тӑрӑх кӑна мар, чун ыйтнипе те ыйтаҫҫӗ классиксене. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе эсир мӗнлерех ҫыхӑну тытатӑр? Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем тенӗрен ман кӑшт ӗнтӗ Варкӑш клуб пирки каласа хӑварас килет. Эпӗ ӗнтӗ Чӑваш кӗнеки центрта ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та ытларах чӑвашсемпе ӗнтӗ ҫыхӑну тытатӑп. Пирӗн 2017 ҫулта Варкӑш литература клубӗ йӗркеленчӗ. Унӑн тӗллевӗ те вот чӑваш авторӗсен кӗнекисене халӑх хушшине сарасси, ҫынсене чӑвашла нумайрах вулама хавхалантарасси пулчӗ. Эпир уйӑхне пӗрре пухӑнса пӗр-пӗр кӗнекене суйласа илетпӗр те вуласа килетпӗр тӗлпулу валли, вара сӳтсе яватпӑр. Ку клуба ӗнтӗ ҫамрӑксем валли тесе тунӑччӗ, анчах унта ыттисем те кӑмӑл турӗҫ ҫӳреме, ҫавӑнпа та тӗрлӗ ӳсӗмри вулакансем ҫӳреҫҫӗ. Унта. Вулакансем кӑна мар, ҫыракансем те пур. Ҫамрӑккисем те Ольга Васильева, Ольга Австрийская, Лариса Петрова, Настя Владимирова тата ыттисем те. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫамрӑк ҫыравҫӑсем халь пур чӑвашла ҫыракансем. Литература аталанать-ха майпен. Ку вӑл савӑнтарать, савӑнтаракан самант. Мӗнле шутлатӑр эсир тата халӑха илӗртес тесе, кӗнеке пӗлтерӗшне ан ҫухаттӑр тесе мӗн тумалла? Мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле? Паллах ӗнтӗ, халӑхпа ытларах ӗҫлемелле, халӑх патне ҫитермелле кӗнекесене. Пӗлччӗр, мӗнле кӗнекесем тухса тӑраҫҫӗ. Мӗнле ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пиар тумалла пуль ӗнтӗ кӗнекесене. Мӗншӗн чылайӑшӗ халь пӗлмеҫҫӗ, пӗлсех те каймасть пулӗ. Мӗнле пирӗн ҫыравҫӑсем пур. Паянхи библиотекарӗн, вулавӑшра ӗҫлекен ҫыннӑн, тӑрӑшакан ҫыннӑн мӗнле пулмалла сирӗн шутпа? Паллах, анлӑ тавракурӑмлӑ, нумай енлӗ пулмалла. Библиотекарь кӑна пулмалла мар тесшӗн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн психолог та пулмалла кунта. Мӗнле кӑна ҫын килмест. Кашнине туймалла, ӑнланмалла. Чӗлхе тупмалла. Пӗрисем калаҫма кӑна килеҫҫӗ, вӗсене итлеме пӗлмелле. Теприсем, тен, вӑрҫма та килеҫҫӗ пулӗ. Кӑларма ӗнтӗ чунӗнче пухӑнса ҫитет те. Ниҫта кама та пулин каласа кӑтартмалла. Тата ӗнтӗ юрӑҫ та пулма лекет, артист та пулма лекет, ертсе пыракан та пулма лекет, сценарист та пулма лекет. Вот нумай-нумай профессиллӗ ҫын вӑл библиотекарь хальхи универсаллӑ ҫын. Пур ҫӗрте те ӗлкӗртӗр вӑл, пур ҫӗрте те пултартӑр. Ҫав вӑхӑтрах библиотека фондӗнче мӗнле кӗнеке ӑҫта мӗн выртнине, ӑҫта мӗн ҫырса кӑтартнине те пӗлмелле. Фонда вара мӗнлерех ҫӗнетсе пуянлатса пыратӑр эсир? Ну, пирӗн кӗнекесем тухсах тӑраҫҫӗ, килеҫҫӗ. Культура министерстви пулӑшнипе ӗнтӗ кӗнекесем илсе тӑратпӑр. Тата ҫыравҫӑсем хӑйсем те парнелеҫҫӗ пирӗн библиотекӑна хӑйсен кӗнекисене. Эсир каларӑр ӗнтӗ, Ольга Николаевна, тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ ҫын пулмалла тесе библиотекӑра ӗҫлес тесе хӑвӑн ӗҫе чунтанах юратмалла тесе. Хӑвӑр пирки ыйтса пӗлес килет-ха, мӗн-ма ҫак ҫула суйласа илтӗр эсир пурнӑҫра? Ку ӗнтӗ ӑнсӑртран пулса тухрӗ темелле. Тӗрӗссипе каласассӑн ачаранах библиотекӑран тухма пӗлмен те. Пирӗн ялта библиотекарь ҫав тери пултаруллӑ ҫын пулнӑччӗ. Вӑл ӗнтӗ театрта йӗркеленӗччӗ ачасене илӗртес тесе. Тем те пӗр уявсем ирттеретчӗ. Кашни кун тенӗ пек библиотекӑна чупаттӑмӑр. Ӳснӗҫемӗн ӗнтӗ библиотекӑна ҫӳреме пӑрахман тесе калас килмест, анчах та сайрарах. Кайран ӗнтӗ тем вулас кӑмӑлсем ӳссе пычӗҫ те чун ыйтать ҫапах та библиотекӑна, наци библиотекине вулакан пек ҫӳрерӗм ӗнтӗ чылай вӑхӑт хушши. Унта кӗрсенех темле асамлӑ сывлӑш ҫавӑрса илетчӗ те ҫакӑнта ӗҫлесен мӗнле аван пулӗччӗ тесе шутлаттӑм ӗнтӗ. Кайран вӑхӑт иртнӗҫемӗн манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, наци библиотекине ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Ку вӑл питӗ пысӑк телей. Ҫапла. Ӗмӗт пурнӑҫланни. Эсир хӑвӑр та ҫыратӑр? Ну, ҫыратӑп тесех калас килмест, но ҫыркалатӑп. Мӗн пирки ытларах сӑвӑсем ҫыратӑр пулӗ-ха ҫапла? Ытларах сӑвӑсем ӗнтӗ. Ну, вӑл хутран-ситрен кӑна. Чӑнах та. Кашни кун тенӗ пек пулмасть. Сирӗн ҫине пӑхатӑн та чӑнах та куҫсенче хӗлхем, ҫапла пулмалла та ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫне чунтанах юратакан ҫыннӑн. Ольга Николаевна, пысӑк тав сире кӑмӑллӑ, усӑллӑ калаҫушӑн. Тепӗр хутченех эпир палӑртса хӑварар пулӗ ҫак фестиваль пирки ҫапла и пурне те тепӗр хутченех йыхравласа хӑварар пулӗ. Мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир самантпа усӑ курса пирӗн куракансене, вулакансене? Хаклӑ куракансем, вулакансем, сирӗн паянхи кун тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ пултӑр, ыррине кӑна илсе килтӗр. Паллах, пурне те телей, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Наци библиотекине килсе ҫӳрӗр, кӗнекесем вуласах тӑрӑр. Телейлӗ пулӑр. Ҫапла пулмалла пултӑр. Тата, паллах, пирӗн фестивале килсе курма май тупӑр, мӗнле те пулсан. Тавтапуҫ, ырӑ сӑмахсемшӗн. Сире, Ольга Николаевна, ӑнӑҫу сунатпӑр эпир те ҫак фестиваль ҫӳллӗ шайра иртсе каясси пӗрре те иккӗлентермест. Ӑнӑҫлӑ ирттӗр вӑл. Тавтапуҫ сире. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, мӗнех, тепӗр хутченех каласа хӑваратӑп, Атӑл асамачӗ поэзи фестивальне пурне те эпир йыхравлатпӑр. Паян вӑл 11 сехетре уҫӑлӗ. Пурте пырса курӑр, кӑсӑкланакансем. Кӗнеке вуламалла, кӗнекене юратмалла тесе манӑн та калассӑм килет. Чунпа пуянланӑр. Канӑр, лӑпланӑр, тавра курӑма аталантарӑр кашни кунах. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элиме пултӑм. Паянхи илемлӗ ир сирӗнпеле сывпуллашатӑп. Ыран тӗл пулӑпӑр ҫак вӑхӑтрах тепре куриччен. Эп ялан пӗрле пулма шутланӑччӗ. Эс манӑнччӗ, кӑмӑлупа та пит сӑпайлӑччӗ. Каҫар мана, пӗрремӗш шанӑҫлӑ юратӑвӑм. Каҫар мана, эс манӑҫма юлсан ҫухатӑвӑм. Хуллен шӑлать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх пулсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурӑнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Сан акӑшу эп пулайманшӑн ан сивле мана. Хӗрӗ тантӑшӑм, пулни-иртнишӗн ан кӳрен кӑна. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ манӑҫайми упрать самантлӑха. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ аса илет илемлӗ яшлӑха. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурӑнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр.